ndikhulupirira kuti muli bwino, inenso ndili bwino. Umoyo upitirira kupita kwabwino, thanzi likubwerera, palibe chovuta chotiletsa kulalikira uthenga wabwino, ndipo palibe amene atiopsenso, koma kupereka zimene Mulungu angalole kuti tizipereke ku dziko lapansi. Mama uno ndimati tiunikirane chochitika chochititsa mantha ichi chimene chili mkati mwa batani limene linadinidwa kumayambiriro kwa chaka cha 2019 pamene kunali kuonekera kusintha kwa dongosolo ndi machitachita a nthawi yapansi pano, amene adaoneka kuti palibe munthu wina aliyense amene angathe kufafaniza ndi kufufuta kusinthako. Anzathu abungwe la Economic Forum adalankhula mawu, wamkulu wawo Carlos Club anati uku ndi kusintha kwakukulu kwa dziko lapansi. Iye adagwiritsa ntchito chichewa kapena kuti chizungu chimene ankachitcha kuti Great Reset. Nkhani imeneyi inali nkhani yayikulu kwambiri, kuti kubwera kwa nthenda ya COVID-19 kunali kutsegulira kwa chiyambi cha ukhanda wakubadwanso kwa dziko lina latsopano, dziko limene anthu analionera patali, limene Angereza ankalitcha kuti New World Order, dziko latsopano, dziko la dongosolo latsopano. Zochitika zimene ndi zosadetsa nkhawa kwa iwo amene akonda dziko lapansi nakhala wopanda chiyembekezo cha mfumu yawo imene ili mkudza, koma chinali chiyambi cha dziko latsopano chodetsa nkhawa kwa iwo amene anali ndi chikhulupiriro chakuyang'anayang'ana ufumu wina nayembekezera kudza kwa muombolo ndi kufika kwa chiwombolo chawo. Tinalowadi mu ufumu wina, mu dongosolo lina, mu zochitika zina zodetsa nkhawa pakati pa ana a Mulungu, zodetsa nkhawa pakati pa dziko la iwo amene akhulupirira Mulungu. Kusintha sikunangosintha makono okha nyengo ino, koma kudasintha kayimidwe kakalambiridwe. Ichi chinali chiyambi chakukhazikika kwa nkhondo yayikulu kwambiri ya ku dziko lonse lapansi. Anzathu opembedza Satana amene ali ndi matchanelo awo, ma website awo akulu otchedwa LCD, mikumano yawo mwakhala muli zokambirana, zokondwera, zodandaula, zolimbikitsa, zonyengerera, kupereka dongosolo ndi ndondomeko zakayendetsedwe ka boma latsopanoli ndi kuunikira zolinga zenizeni zakuchitika kwawo, koma zochitika kuseli kwa dziko limene lapansi. Ndani amene akadadziwa chonyengererachi chimene chinali kuyenda pang'ono ndi pang'ono ngati madzi pakati pa usiku, zitseko zitatsekedwa pamene alowa m'nyumba. Ndani akanadziwa chochitikachi? Ambuye yekha ndi ana ake anawaunikira ndi kuwaonetsa kuti sinali nthenda, sunali muliri monga nthomba, sunali muliri monga wakutsegula m'mimba, sunali muliri monga wazilonda kapena wakolera, koma kunali kusintha kwa dziko lonse lapansi, chifukwa inali nthenda yongopangidwa imene sinachokere kwa oyipangayo. Zoona kusinthaku kudafunika ana a Mulungu aone ndi chidwi, pakuti tonse
tinali kusendera ku chochitika ichi chimene chikutchedwa dongosolo la nyuwani la dziko lonse lapansi. Ngati tikumbukira bwino 2019, 2020, 2021 kudachitika msonkhano waukulu kwambiri umene unkatchedwa kuti COP26. Ngati mukumbukira bwino dziko lonse lapansi linapita kumeneko kukakambirana, kuphatikiza atsogoleri a m'mayiko muno mwachikuda mu Africa, kuphatikiza Malawi. Kunali mfundo zokweza ufumu wa Satana ndi Dierekezi, nayala mapulogalamu amene angachitire. Titafika zaka zokwana 2020 tinali kutsalira ndi zaka 10 zokha kuti tifike mu 2030. Iwo anayamba kukonza dongosolo ndi ndondomeko za zimene zichitike mkati mwa ulendo wathu kuzafika mu 2030. Mapulogalamu ena ooneka kuseli kwa mdima kwa dziko lapansi ku chipembedzo cha Satana ku LCD anali kuonesa nkhanza zimene ziti zichitike kwa iwo amene ati akane ndi kusagonjera ulamuliro watsopanowo. Mikumano ina anali kutitengera atsogoleri athu azipembedzo kwasonkhanisa pamodzi. Makanema ku LCD atsogoleri azipembedzo anaoneka akugonjera kuguwa la nsembe la chipembedzo cha Satana. Tinaona zipembedzo zokula zamphamvu zija zidali zotamika zikugonjera kuguwa la nsembe la chipembedzo cha Satana. Panalibe munthu wina aliyense amene anakwanisa kulitsutsa guwa la nsembeli pamene limakoka ndi kukwakwaza atsogoleri azipembedzo kwalowesa pamodzi. Ine mtumiki wanu ndinaona ndi maso angawa live upompopompo, kwaona wanthu ochitisa manyazi kwatchula amene analimbikitsa zipembedzo zawo, achi Malawi, achikunja, achizungu nachikuda, amene amatchedwa kuti mapurezidenti azipembedzo. Guwa la nsembe la LCD linawanyengerera ndi kuwasonkhanisa. Anajoyina zokambiranazi chokujoyinira kuvomereza mfundo zakayendetsedwe katsopano ka boma latsopano, koma motsutsana ndi chikonzero ndi chifuniro cha Mulungu. Ulendo unali wopweteka pakati pa nthawi imene tayendapo. Mmene tikufika zipembedzo zathu kuoneka zamphamvu zinali kuoneka zotsika pansi. Mmene tinali kuyembekezera uthenga wabwino wolalikidwa ndi angelo atatu, tinaliona guwa la nsembe limeneli likugwetsa uthenga wa angelo atatu kuupitisa pa uthenga wa chikondi, uthenga wa chiyanjano wa ku dziko lonse lapansi. Iwo amene anali akuluakulu odalirika tinaona akugonjera pa guwa la nsembe limeneli. Mpingo wa Mulungu, ulendo wotero choncho wakhala ulendo wodetsa nkhawa umene pang'ono ndi pang'ono wakhala ukuoneka kuti ndi wofunika kwambiri. Usiku wa lero 2:30 kunali mkumano wodetsa nkhawa kwambiri wakuseri kwa zokambirana zakuunga. Kumeneku anali kukambirana zinthu zodetsa nkhawa kwambiri. Lero misozi yayikulu kwambiri yandilengezera m'maso mwanga pamene ndaona atsogoleri a dziko lathu, atsogoleri a mayiko athu, atsogoleri a zipembedzo zathu, atsogoleri aukulu wosiyanasiyana wa ku dziko lapansi akusonkhana ku another altar ya unga kuseri, kumene kunali chizindikiro chachikulu kwambiri pa msonkhano umenewu. Kuzithunzithunzi zooneka mwakanema aku LCD kuoneka chizindikiro choopsa chija cha klosi ija yokhala ngati X yotanthauza kuti we are controlling the world behind the screen. Mmene amatambasula lozina kinka chama 2:30 ku LCD amati tasonkhanirayi ndi digital altar. Iwo ananena kuti digital altar ndi imene ititsogolere kusintha kwa changu kwa dziko lonse lapansi.
iwo ananena kuti digital order ndimene ititsogolere kusintha kwa changu kwa dziko lonse lapansi, pamene mipingo, magulu a anthu ndi zochitika za dziko lonse lapansi ziti zikasonkhane ku digital order. Kodi guwa la nsembe la digital order limaoneka lotani? Pamaoneka wanthu aku dziko lathu lino la Malawi, otsogolera mabungwe oyendesa zinthu za mumlengalenga monga telecommunication, oyang'anira za IT anali pamenepo. Nkhani zosausa kwambiri pamene timaona kuti the shrine yayikulu kwambiri imene imatchedwa the shaitan of the highest order inali kumeneko, mpaka pamene timamuona mnyamata amene walimbikitsa kwambiri kusintha kwa makadi amafoni ku dziko la Malawi akuonekera kumeneko, atavala zovala zonse za chipembedzo, komanso atanyamula uniform yonse ndi mbendera za dziko la Malawi, kuonekera pakati pa wanthu kwaonetsa kuti kusinthaku kuchitika mofulumira kwambiri. Anali kuoneka kwa kanema aku LCD, kulembetsanso kwa makadi, kusonkhana pa digital order, kukozanso kwa madigital, kukozanso kwa ma ID a digital, kwasonkhanisa pa digital order. Pamenepa pamaoneka na mtindi wa munthu wamkulu kwambiri akuyendetsedwa ndi kulamulidwa ndi mafoni am'manja. Panali chikondwerero ku LCD kuti tsopano dziko lonse lachita bawo pa digital order, chifukwa amaonesa zithunzi za mayiko, akanema m'misonkhano, koma aliyense anali ali ndi foni m'manja atawerama kupembeza pa digital order. Panali kuoneka dongosolo la makampani akuluakulu, anthu atakhala mzinyumba zawo, koma mapulogalamu amabiliyoni akuchitika ndi kumatheka, koma pogwiritsa ntchito mafoni am'manja ndi zinthu zonse zochitika zimene zinali kuonekera pamenepo za electronics. Tinaona makampani akuchita bawo ku digital order, koma poyimirira lozina kinka kutanthauzira zolankhula za msungwana wina amene pa nthawiyi amamutcha kuti Teresa Simai, analongosola chinthu choopsa kwambiri chofanana ndi chimene chidachitika ku buku la mafumu nthawi ija pamene mneneri anali kuchoka ku Yeriko kupita ku Beteli, pamene na mtindi wa ana okwana 42 anali kukuwa bald head, wadazi. Iye anapereka chithunzi cha nyamata okwana 42 hanyengo ija, nanena kuti kagulu ka nyamata ndi kamene kakutsogolera digital order, kotero kuti m'bado wa zaka zikubwera udzayendesedwa ndi digital order. Iye ananena kuti kudzodza kwa paderadera kochokera ku mdima pansi pa madzi kwadzodza achichepere pakuti akutsogozedwa ndi digital order. Chinthu chodetsa nkhawa kwambiri ana Mulungu chochitika ku dziko lapansi, kusintha kwa msanga kosiya kudalira Mulungu koma kudalira zinthu zogwiritsa ntchito m'manja, kudalira zinthu zooneka ndi maso za ku dziko lapansi, material thing zimaoneka kuti ndizo zimene ziyendese dziko lapansi. Chomvetsa chisoni kwambiri nchakuti pamene pamali kulongosoledwa mapulogalamu amenewa aku digital order, mpingo wa Mulungu LCD yonse inadzayimirira kanthawi kena kumvera zolankhula ndi zotanthauzira za msungwana uja languishani msungwana uja otchedwa Lozina Kinka, atayimirira ndi kutanthauzira chinenero chovuta kwambiri chimene mkulu wina wa ku Cyprus anachifotokozera, akupereka madimoni okwana 42 amene akugwira ntchito zaka zathu zino. Analongosola imodzi ndipo imodzi yonse ndinayilemba mpaka pamene ndifune kutambasula momveka bwino nthawi ndi nyengo yoyikika ikakwanira. Dziko lonse amalionesa kuti lili captured. Tsopano mabaibu anali kusunthidwa, kuyikidwa mapadi, kuyikidwa mafoni m'magome, kuti sapezekanso munthu ogwiritsa ntchito baibo kwa mafoni. Electronics ilamulira chifukwa ndiye digital order yayikulu kwambiri ku dziko lonse lapansi. Chikondwerero chinalipo chifukwa chakusankhidwa kwa atsogoleri achinyamata amene atsogolera dziko lonse lapansi, mpingo wa Mulungu.
magulu achinyamata oguba amaoneka ku LCD ochokera ku mipingo yokwana 6 imene anali kufotokoza kuti limeneli ndiye gulu la asilikali achipembedzo limene lichita limodzi pakusinthaku kusonkhanitsa wanthu kukusintha kupembedza satana kusintha kupembedza dziko lapansi komanso kusinthaku kuchitika mwansanga polanda maudindo atsogoleri okhwima nzeru odzala ndi mzimu woyera ndi kuyika wanthu amene akhale ndi kudzoza kwa ziwanda 42 zochokera ku digital order. Nkhani yosausa komanso nkhani yochititsa mantha kwambiri yakumene tikulowera, koma kumapeto kwake pakulankhula olongosola amanena momveka bwino za chochitikachi kuti chichitika msanga ndipo chifulumira kuchitika. Sanalekere pomwepo ku LCD pokambirana anakhuzanso nyengo zosintha msanga zimene ananena kuti ndanyamata omwe wa digital order amene ati ayeze nyengo ndi kupereka chithunzi chakuopseza kwa nyengoyi ndi kupereka zipangizo zoyenerera zakayendetsedwe ka dziko latsopano ndi boma latsopano. Mosakayika konse atsogoleri a United Nations, mapresident osonkhana ku UNGA amaoneka atanyamula mbendera zawo ku LCD, msonkhano wapakati pa usiku, kuseli kwa chipembedzo, kuseli kwa dziko lonse lapansi, anthu atagona, dziko lili mtulo, wanthu akupereka dziko m'manja mwa satana. Malawi yaperekedwa, Malawi yaperekedwa. Kunali kupereka malipoti atsogoleri akumayiko aku dziko lapansi ku LCD, kupereka ziwerengero za anthu amene anaphedwa ndi COVID-19 namalandira mphoto zake, kuperekanso kachiwiri anthu amene ati awonongeke ku dziko lapansi posinthanisa ndi chuma chachikulu chimene mayiko aku azungu ati apereke ku mayiko aku Africa kuphatikizaponso Malawi. Chipolowe, chipere cha imfa chili kutsogolo kwathu, chipere cha matenda osachizika chili kutsogolo kwathu, miliri, ng'amba zopanda kolowera zili kutsogolo kwathu, kusokonekera kwa mvula kuli kutsogolo kwathu, chifukwa anyamata digital order amachita introduce machini amene angopangidwa kumene otchedwa 9 cameras. Amanena kuti 9 cameras ikhoza kubweretsa dzuwa mogwirizana ndi dzuwa longopangidwa limene machina ati apange ku dziko lapansi, limene analipanga kale, limene alipanga introduce. Amanena kuti 9 cameras ikhoza kung'amba nthaka ndi kutentha, 9 cameras ikhoza kubweretsa mpweya wotentha ku dziko lapansi wokhala ndi matenda ochuluka, 9 cameras amati ikhoza kubweretsa mliri wa chilendo ku dziko lapansi. Ndani atayang'anire limeneli? Wadazi anyamata 42 oyang'anira paguwa limeneli la nsembe lotchedwa digital order. Kusinthaku kuchitika mwansanga pamene tikuyembekezera mapeto a nthawi ya pansi pano. Ndikadakonda na Mulungu tikadayang'ana pa mtanda wa Yesu Khristu ndi kumuyang'ana Yesu opachikidwa pa mtandayo kuti akhale muombolo ndi chipulumutso cha moyo wathu pamene moyo wa dziko lapansi ukupita kumalechereche. Kumaoneka kumvetsa chisoni mayiko akupanidwa ku nkhani za chuma. Makobiri amayiko apansi anali okugwa opandanso mphamvu ku dziko lonse lapansi. Chuma chinali kulandidwa usiku wa lero 2:30 ku LCD. Palibenso ndalama ya mphamvu imene inatsalira kuchita kulimba mu nyengo imene. Mpingo wa Mulungu ku nkhani ya zachumazi kunali kuoneka kuti kwacha inalibenso mphamvu, kunali kuoneka kuti land inalibenso mphamvu, kunali kuoneka makarense aku dziko lapansi okwana 46 amene amachita bawo ku dola. Kunali makarense aku dziko lapansi ochuluka kwambiri amene amachita bawo ku euro. Koma koposa zonse kunatuluka ndalama yochititsa mantha kwambiri yoyang'anira ku dziko lonse lapansi imene imangooneka mu chithunzithunzi atayikapo chimodzi mwa ziwanda 42 zimene zimaoneka pa digital order. Ndipo ndalama imeneyi sinali kuoneka kuti ayigwira munthu, chifukwa imauluka pa skrini kutanthauza kuti sidzakhala ndalama yogwirika m'manja mwa anthu. Chani chichitike? Tsopano ndalama ya ku digital order anayipanga introduce.
inalengezedwa, inaperekedwa kuti dziko lonse lapansi likafuna chuma ligonjere ku digital order. Kulibenso ndalama yogwirika, tonse tilamulidwa ndi guwa lansembe la digital. Munthu sazagwiranso ntchito ndi manja ace, digital ndimene zathandize. Munthu sazalowaso mu tractor kulima, digital ndimene tidzalime. Munthu sazakumbanso chisime, digital ndimene idzakumbe. Nkhani zosausa kwambiri kunali kuoneka kumeneko. Koma kuposa zonse, nyamata wina wakukolowesha atayimirira. Iye pofotokoza Lozina amati chowawa ichi adzachikwanitsa ndani kuchilondola ku dziko lapansi. Lozina anakhesa misozi atayimirira nyamata wakukolowesha amene anadzatulusa mfundo yodetsa nkhawa kwambiri yokhuzana ndi kayendetsedwe kadongosolo la zachakudya ku dziko lonse lapansi. Pamene pamachitidwa introduce chakudya chotchedwa serent meat chimene chikubwerezedwa kawiri chidaperekedwa kale chija, zakudya zochokera ku matupi a wanthu. Atayimirira mnyamata ameneyi analankhula molimbika mtima nabwerezanso mawu, dead body, human bodies must be the food of the future. Mpingo wa Mulungu, tsekedwa kwa masukulu anthu osapanda dongosolo lake kunali kutsekedwa. Sukulu zophunzitsa aphunzitsi zimaoneka zikutsekedwa. Maphunziro amaoneka akupita m'manja mwa digital order. Tikupita nyengo zopweteka kwambiri pa digital order. Ana Mulungu, mnyamata ameneyi wakukolowesha anafotokoza momveka bwino za kusintha kwa nsanga kwa nkhani ya zachakudya ku dziko lonse lapansi. Nkumene kunaoneka ma project akuluakulu akusintha kwa kulanda chakudya ku dziko lonse. Munthu osauka ndi opanda kanthu sazakwanisanso kuyima, adzayenera kudyetsedwa ndi boma, ndipo boma lidzayenera kundyetsa chinthu chimene ati afune munthuyo. Kumaoneka chithandizo pa nkhani imeneyi atayimirira mnyamata ameneyi wakukolowesha, chithandizo chochokera ku mayiko. Pamene ma president akuno ku Africa kuphatikiza Malawi anayimirira ndi kulankhulapo nkhani za njala. Iwo ananena kuti kuchokera ku mayiko onse a dziko lonse lapansi, munthu wopanda kanthu ayenera kulandira chakudya chochokera ku boma. Zitini za zakudya, mipweya yothesa njala imaperekedwa. Madzi akuti munthu akamwa mamawa akhale okhuta dziko lonse lapansi ndi amene amaperekedwa, amachitidwa introduce. Balen water, mabungwe azamadzi amapasidwa mwayi otenga nawo mankhwala kuchoka ku digital order othira m'madzi ngati njira imodzi yothesera njala pa Malawi, kuti munthu akamwa madzi alimbe mpaka kufika nthawi imene angakadyenso chakudya china. Dziko likupita kuti ana Mulungu, likupita kuonongeka. Nkhani iyi ndiyo sausa kwambiri. Dziko lonse mu LCD linasonkhana ndi kuweramira pa digital order. Atachoka uyu Lozina analankhula anthu kodetsa nkhawa kwambiri kufotokoza za climate change imene munthu wina waku Hungary anayimirira nayambanso kufotokoza. John Saisa waku Hungary ananena kuti pali kusintha kwakukulu kwambiri kutsata chilengedwe cha dziko lonse lapansi, ndipo palibe kuchitira mwina koma kuchoka ku zinthu zimene zikuononga mpweya ku dziko lonse. Anapereka dongosolo ndi ndondomeko ya mayiko amene avomera kuthandiza nawo kubweretsa mpweya wabwino, kuchosa mpweya woyipa umene umabwera chifukwa cha magalimoto. Malawi anaoneka akulandira msanga galimoto za magesi ngati njira imodzi yothesera kuonongeka kwa mpweya. Malawi anaoneka msanga
akulowa nawo mu holiday ya magalimoto kuti wanthu ayambe kugwiritsa ntchito njinga kapena kuyenda wapansi. Ndicho chitika chochokera ku chipembedzo cha Satana chimene chalandiridwa pa dziko la Malawi, chinaonekanso usiku ku LCD. Ana Mulungu, ndi chani chimene tikulondola nacho ndi chimene chikuoneka? Dziko lija la wanthu opemphera tsopano lakhala ground limene Satana akuyesererapo zida zace. Ndi chinthu chooneka chophweka tikwera nawo galimoto za magesi, koma zili ndi cholinga chanji? Kuchokera ku batani limene linadinidwa 2019 Great Reset, tikupita ku climate change imene ikukatitsogolera ku chinthu chomaliza kwambiri chimene Cardinal Augustus analankhula. Iye Cardinal Augustus analankhulapo za kusintha msanga kwa maiko kuti afulumire kuvomereza pa 7 years mfundo zoperekedwa ndi United Nations zija zimatchedwa 2030 agenda. Mmene mwananena kuti chofunika kwambiri choyambirira ndi kukhazikitsa ma lockdown, ma quarantine mwachangu kwambiri, kuti tikakankhire wanthu kukupembeza kwa tsiku limodzi kwa Sunday. Cardinal Augustus anatsindika kuti pali maiko amene akuchita koma mozengereza mwapang'ono-pang'ono, amanidwe ndalama kapena apasidwe ndalama kuti achita implement mofulumira mapulogalamu awo azaka 7 zimene zikusalazi. Cardinal Augustus ku LCD analankhula motsindika, ndipo Lozina Kinka amagwira Chispanish ndi kuchifotokoza momveka bwino, chimene chimamveka ngati chichewa akamalankhula Chizungu chomveka ndi aliyense. Iye adanena kuti pali masiku olekezera kuyambira pa 4 Oktoba, kunena lero, kunena mawa, kunena mwezi uno, kuti tsopano dziko lonse lapansi liyenera kuti mafomu otsimikizira kuchita msanga kwa kuvomereza kusintha kwa kachitidwe ka zinthu kuthamangira ku tsiku la Sunday ngati mpumulo wa dziko lonse lapansi pothetsa mavuto azachilengedwe kuchitike koma mofulumira. Ana Mulungu, akuyenera kulandira chithandizo maiko kuti akakwaniritse mfundo mu zaka 7 zangosalazi, kuti akakwaniritse mfundo zija za 2030 agenda. Galimoto za magesi zabwerazi kulingana ndi zimene amafotokoza anzathu usiku 2:30 amanena kuti ndi chiyambi chabe chofuna kuthetsa maulendo akuluakulu amene petro diesel wakhala akuthandiza kwambiri kayendedweka. Musayiwale kuti magesi amayendera madzi. Magesi ambiri aku dziko lapansi timatenga ku zinthu zachilengedwe, ndi energy yochoka ku dziko limene lapansi imene imakhala m'manja mwa munthu. Magalimoto awa amene anawapangawa usiku amaonekera kuti ngakhale mphamvu za magesi zikalowa mgalimotomo, koma still galimotoyo idzikhala ili connected ku digital altar kuti akhoza kuyimitsa munjira ija timapanga kuti ngakhale magesi tili nawo titagula, koma Eskom ikalanda magesi imalanda. Akutipasa mphamvu za magalimoto zimene zizilandidwa mwa njira ina. Galimotozi mphamvu zake zizikhalabe ndi akuluakulu a za magesi. Mutachaja ili computerized, ayika ngati mujatichitira prepaid katima tichani zija timalipiratu kapena magesi amene timachita ogulira pa foni taona lerowa. Digital altar, munthu adzigula mayendedwe kuchokera pa foni, pamene pa njinga zikuperekedwa ku dziko lonse lapansi, ndipo chikomunist chilowa ku dziko lapansi mogwirizana ndi kufotokoza kwa Profesa Kambwiri. Izi ndizoona abale wanga, chikomunist chikulowa ku dziko lapansi. Tikubwereranso ku ukapolo uja wakale. Maulendo awapansi ndi amene akufuna kuti achitike, podziwa kuti munthu wapansi sangayende mtunda wautali. Akapita kuti ndikutseka kumanga munthu. Amapitirira kuonesera ku LCD kupweteka kwake kwa zochitikazi.
koma ndili ndi chisoni chachikulu kwambiri mpingo wa Mulungu kuti LCD ya lero zochitika zambiri ziwiri kapena zitatu zinaoneka kuti Malawi yavomereranji Malawi yavomera kulandira mankhwala othira madzi akuti munthu akamwa mawa asamakhale ndi njala dzuwa lonse chifukwa chakudya kulibe digital order. Nkhani yosausa kwambiri kumaonekera chochitika ichi chokhuzana ndi galimoto za magesi zimene zinaoneka kuti ndi chiyambi chompititsa munthu ku digital order kuti maulendo ake amene atadziyenda adzikhala m'manja mwa bungwe limene lidzigawa magesiro limene likugawa magesiro. Mwa njira ina tikupitabe ku digital order. Ni nkhani yosausa, ni nkhaniso yopweteka kwambiri imeneyi, imene ana a Mulungu tikuyenera kuyilongosola komanso kuyimva mokhazikika. Ana a Mulungu, mmawa uno nimati ndikubwezereni pa mawu a Mulungu ndi pa chiyembekezo cha kwa Mulungu. Pamene mawu a Mulungu akuti mukazaona izi zonse zili nkuchitika muzadziwe kuti inde ali pa khomo, inde ali pafupi. Mpingo wa Mulungu, chinthu chosiriza chodetsa nkhawa kwambiri chikubwera ku dziko lapansi. Chinthu chopweteka chomaliza chikubwera ku dziko lonse lapansi. Mmene anali kumaliza anyamatawa kufotokoza ndi kukambirana zochitika za ku LCD zinamangika zonse kuti dziko lonse lapansi liyenera kupita pa digital order. Kodi nchani chimachitika kuti akati pase chisanzo cha ana 42 amene anadyedwa ndi zimbalangondo ziwiri zazikazi zochokera kuthengo? Ana a Mulungu, mmene Elisa anali kupita ku Beteli, amapita ku dziko limene dzikolo linali la mafano. Musayiwale kuti Beteli kanali kadziko kamene kanali ndi milungu yosiyanasiyana yachilendo. Ndipo anawa 42 mmene anamuona mneneri kunali ngati kunyoza ndi kudana ndi choonadi cha Mulungu chopita ku dziko la mafano ngati limeneli. So chimene amalongosola mu LCD amafuna kutiuza kuti kuyimirira kwa digital order, anyamata 42 ziwanda 42 zimene zikuchitidwa distribute ku dziko lapansi zichite block Elisa pamene akupita ku Beteli, zitseke choonadi cha Mulungu. Ndi digital order imene atiyikirayi poiyerekezera ndi ana 42 amene anapangisa kuti msonkhano onse wa LCD uchite bawo ku LCD, uchite bawo ku digital order, komanso okesa misozi aketse ndi kupasidwa mphamvu kwa anthu achinyamata amene atayang'anire zinthu zonse za electronics, amene atayang'anire zinthu zonse za pa internet, zinthu zonse zochitika mu mphamvu ya ku dziko lapansi, kuti munyengo imene digital order ikukhazikitsidwa ndi imene iti dzikuwa wadazi ngati njira imodzi yoletsa ana a Mulungu kuti asapereke uthenga ku Beteli koma wachinge. Kuti guwa lansembe lakhazikitsidwa usiku ndilochinga choonadi cha Mulungu chisamveke ku dziko lapansi, ndipo akutilanda choonadichi pogwiritsa ntchito digital order. Nkhani ana a Mulungu tiyenera kudziwa kuti koma pali chiyembekezo chachikulu kwambiri chimene ine ndimachiona, ndizo zimbalangondo ziwiri zimene ziti zituluke kuti zikadye ana 42. Mind you, be careful. Angakhale guwa lansembe limene lili kuyikidwa, angakhale chimenechi chikuyikidwa, angakhale pali kuchinga kwakukulu kotere kofuna kuti mawu a Mulungu asalalikidwe ku Beteli, koma ndikuchenjezeni anthu amene mukugonjera ku zimenezi, kuli zimbalangondo ziwiri zazikazi.
Nditu muyembekezere zimbalangondo ziwiri zazikazi zimene ziti zituluke kuchoka lero kuzafika mu 2030. Tiyenera kulandira zimbalangondo ziwiri zazikazi zimene ziti zinyambite ndi kutafuna the entire digital order, chifukwa kumwamba kuli Mulungu. Khazikitsani mapulogalamu anu osintha makadi, khazikitsani mapulogalamu anu osiyanasiyana opanga zinthu zonse za kudziko lapansi. Pangani ndege zoyendera madzi, pangani magalimoto oyendera magesi, kusonkhana kwa guwa la nsembe la digital order limene likuoneka ngati ndi chitukuko ku dziko lonse lapansi, kukhazikika kwa climate change, makwarantine ndi malockdown amene mwakonzekera. Koma kuli zimbalangondo ziwiri zazikazi zimene zikubwera, zimene Ambuye wanditsimikizira motheratu atatseka LCD. Zimbalangondo ziwiri zikubwera mu 7 years zimenezi, zimene anthu opembeza Satana auza mayiko kuti achite nsanga kuvomereza mfundo za mu 2030 zije zinakonzedwa 2030 agenda. Pofika 2030 achite nsanga, mayiko asapange slow, awapasa ndalama, awapasa zoyenerera akwaniritse nsanga zimenezi. Koma pamene tikuyembekezera kukwaniritsidwa kwa zimenezi, mpingo wa Mulungu, pali zimbalangondo ziwiri zazikazi zimenezi zivute zitani zikuyenera kunyambita ana 42. Kodi tipita ku sukulu tikatenga madigiri, kuli zimbalangondo ziwiri. Kodi tiphunzira ndi kufika pa chapoti koma tafika pa ukachenjede, koma kuli zimbalangondo ziwiri. Kodi tilimbirana upresident ku dziko la Malawi, ku dziko lapansi, koma kuli zimbalangondo ziwiri zimene zikutuluka ku dziko lapansi. Ana Mulungu, mmene zabangula zimbalangondo ziwiri zimenezi, dziko lapansi likuyenera kunjenjemera, chifukwa zilipo ziwiri zimbalangondo zimene ziti zinyambite ana 42. Ndipo ziwanda zimene azipanga introduce usiku zokwana 42 za pa digital order, zimene ziti zithandize kuchita chinthu chonse cha dziko lapansi, kuphatikiza kulandira nawo mankhwala kwa dziko la Malawi, kwa madzi othesa njala ku dziko lapansi amene oyang'anira wathu walandira. Ana Mulungu, yembekezerani kuti kuli zimbalangondo ziwiri zimene ziti zituluke kuti zikanyambite ulamuliro otsutsana ndi chifuniro cha Mulungu. Inu ndine tonse tikudziwa munthu amakhuta chakudya chikadyedwa, samakhuta madzi. Chifukwa chani boma likukalandira mankhwala othira madzi akuti munthu akamwa ndi adzikhuta dziko lonse lapansi? Tiyembekezere zimbalangondo ziwiri. It's either zinyambita ufumuwo, it's either zipasula chipanicho, it's either zipasula usogoleriwa, it's either ziwononga bomalo. Zimbalangondozo koma zilipo ziwiri. Mind you, be careful. Mpingo wa Mulungu, tiyembekezere zimbalangondo ziwiri zimene ziti zisakaze dziko lapansi. Ndipo ana Mulungu, sizizatheka kuti mpingo wa Mulungu ukhale onyozeka ku dziko lonse lapansi, sizizatheka. Tiyeni tichoke kuno ku Yeriko, ulendo wa ku Beteli, tikalalikira uthenga wabwino. Ndipo ana Mulungu tili ndi kuthekera kutemberera ndi kuitana zimbalangondo ziwiri zimene zikufunika kuti ziphasule this digital order. Kodi mulipo aneneri a Mulungu kapena atumiki a Mulungu? Tiyeni tikwere mapiri, titane zimbalangondo ziwiri kuti zikapangitse kuti uthenga wabwino wa Mulungu ufikebe pa Beteli, ufikebe pa Malawi, ndipo uthenga wamtendere udzalalikidwa ku dziko lonse lapansi. Ananena choncho pomaliza buku la Mateyu kuti ukakhale mboni ku dziko lonse lapansi. Ndi chifukwa chake palibe ati auletse uthengawu mpaka pamene zimbalangondo ziwiri ziti zituluke, ndi kuchita wipe out the entire broken system, the devil system, evil system. Zikuyenera kuphasulidwa ndi kuonongedwa, chifukwa palibe amene ati avomereze. Mulungu sazavomera kuti Elisa asafike ku Beteli.
chifukwa kuli anthu ambiri amene akufunika kupulumuka. Vanthu akupembeza ng'ombe ku Beteli, vanthu akupembeza digital altar, vanthu akupembeza mafoni, ana akupenga misala ku masukulu, anthu akusakazika, akuonongeka, vanthu akudya zosadya ku dziko lapansi. Payenera kuti Elisa akafike pa Beteli ndipo broken system zonse zionongeke. Pamenepo Mulungu savomera mpaka natulusa zimbalangondo ziwiri zazikazi. Mipingo imene ikuvomerezana ndi kuyendetsedwa kaboma ka dziko limene lika system za dziko lapansi, world system government, muyembekezere zimbalangondo ziwiri. Ana Mulungu Yesu asanabwere muyembekezere kutuluka zimbalangondo ziwiri zazikazi zimene ziti ziphwasule ndi kuwononga. Ine ndikulimba mtima kuti uthenga uwu sungaletsedwe ndi madongosolo awa amakambirana ku LCD. Sizitheka ngakhale mpang'ono pomwe kuti ana Mulungu asalalikire uthenga udziko lapansi. Uthenga ulalikidwa chifukwa chani? Mmene ndikuyendamo zimbalangondo ziwiri zili mchire, ndili ni mabodyguard, mukuwa wadazi. Koma tsiku lina zimbalangondo ziwiri zituluka kuchire kundichinga kuti uthenga ukafike ku Beteli. Mudzaletsa kuchita kwa choonadi mpaka liti? Kuchokera mu 2019 amachita kusangalala anyamata ku LCD usiku, lozina kinka kulira pena naseka. Chimachitika nchani? Kukondwera kusokoneza kwa ufumu wa Mulungu. Koma ndikutsimikizireni ana Mulungu pali zimbalangondo ziwiri zimene ziti zituluke ku dziko ndipo ziyenera kusokoneza madongosolo awo amenewa. Tikwere mapiri ndikupemphera kuti tikaletse chifuniro chimenechi. Mpingo wa Mulungu pamene tikusiyana, tikweze maso athu kwa Mulungu ndikulemekeza Mulungu wakumwambamwamba. Tatiyeni tipemphere. Ukhale ulemu ndi wa inu Mulungu, ulemerero ukhale wanu. Palibe kanthu kuti dziko lapansi lapanga introduce ziwanda 42 zoyimiridwa ndi ana 42 achadayima panjira kuyimira choonadi cha Mulungu kuti chisakafike ku Beteli. Tikukuthokozani Mulungu kuti kumbuyo kwathu, kukamwa kwathu kuthautuluka zimbalangondo ziwiri zosokoneza system imeneyi mpaka tikafike kukalalikira uthenga wabwino. Mwime ndine mundipase zimbalangondo ziwiri zimene ziti zikaononge system ya digital altar ya anyamata 42. Mwapasa atumiki yawo kudzodza kwa padera kumene kuti kungatuluse zimbalangondo ziwiri zimene ziti zinyambite system ya digital altar ya ziwanda 42 mpaka na iwowo uthenga ukafike. Mauona mpingo uwo Mulungu ukufuna utalalikira uthenga wanu, koma akuuseka, akuukuwa, wadazi. Yehova, perekani zimbalangondo ziwiri kuti kampingo kaja kakule, chali chicho chikule chipite patsogolo. Palibe amene atachiretse mpaka chitalowa mbeteri kukayamba kuzula mafano a ng'ombe, kukayamba kuchosa mafano a siliva ndi golide, malonda achikunja, zakudya zachikunja zikalalikidwe ndi kuchosedwa. Yehova, kula atumiki ndalaliki ku dziko lapansi amene akukuwidwa wadazi. Anzathu akulephera kulalikira uthenga wabwino mu dzina la Yesu Khristu. Yehova, tikupempha kuti anthu amene wamwapase kudzodza kwa padera uthenga ukafike ku Beteli. Pasapezeke digital altar iliyonse ya anthu 42 imene tiwaletse, imene yachitidwa introduce usiku. Yehova, tikuphwanya. Ine ndikudalira kuti inu Yehova mutipasa zimbalangondo ziwiri zazikazi zimene ziti zikaononge dziko lonse lapansi. Osayiwala kuti kuchibuku la chivumbuluso mukutipasanso mboni ziwiri zovala ziguduli zimene ziti ziyimirire pakati pa dziko lapansi. Yehova, tikufuna mboni zimenezi zitavala ziguduli, zitaoneka zothedwa, zopanda kanthu, zonyozedwa, ndi zimene muti muzipase kudzodza koyitana zimbalangondo ziwiri zimene ziti ziwononge masystem a Satana, zimene ziti ziwononge kuwonongeka kwa dziko lapansi. Mu dzina la Yesu Khristu, mfumu ya mafumu, tikupemphera. Ndikulemekezani, ndikukukwezani kuti mukhale ndi ine, mukhale ndi yawo. Ndikupita ku Beteli posachedwa, ndipo ngakhale ndikumva kukuwa wadazi, kugwidwa, kumenyedwa, kunyozedwa,
kuchitidwa chipongwe, kulalikidwa, kumangidwa, kuyitanidwa ku milandu kwa anzathu, anthu okhala m'mayiko, okhala m'madera, inde ngakhale atakuwa wadazi, koma zoona Mulungu uthenga ukafika pa Beteli. Chifukwa Beteli waonongeka, tikudikirira Mulungu mukhale mboni. Chifukwa Beteli wasakazika, tikudikirira ino Mulungu mukhale mboni. Pamenepo ngakhale patakhala zotchinga ndi zoletsa, koma tikuyitana inu amene muli ndi mphamvu yopereka zimbala ngondo ziwiri. Perekani kwa mtumiki uyo, perekani kwa mulaliki uyo, perekani ku mpingowo, perekani ku chechi chimenecho Yehova, perekani kwa atumiki awo, perekani kwa abale ndi alongo awo kudzonsa kwa padera kumene sikuyimitsidwa ndi digital order, mpaka uthenga wabwino uperekedwe. Ine ndikupemphera ndikulengeza moyo pa dziko lonse lapansi, m'dzina la Yesu, amen.